Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita malam tu. Dipun enggau Sarawak deka bisi aset padi kediri dikena mansutka berau ngambi ulih nangkup peminta kelebih agi negeri enggau mega menua. Ko Sapit Menteri Besai Datuk Patinggi Doktor Ahmad Zahid Hamidi bisi menua meri bekal berau ke deka ngetu eksport asil sida empu. Nya alai ku iya, Sarawak patut ulih mansutka padi ngambi ulih meri asil berau ungkup rayat ditu. Kita mesti berkemampuan untuk mengeluarkan padi bagi menghasilkan beras di negeri kita sendiri, di negeri Sarawak. Begitu juga yang akan dilakukan di Sabah. Iya bejaku munyi nya lebuh bejaku rambau Program Ngundang Rakyat di Balai Sekula Primari, SK, Haji Bujang Sebangan, Sebuyau kena Hari Minggu. Iya madah baru, tanggung pengawa ngatur aset padi nya ila deka dilempai ngagai Felcra dikena netuka pengawa nya ulih dipejalai enggau lekas. Seraya rambau aum pemberita pengudah program nya, Datuk Patinggi Doktor Ahmad Zahid madah bisi sekeda endur udah dikelala Ungkup pengawa nya, tang pengawa deka begunaka timpuh ngambi dipejalai. Pada prinsipnya, Yang Amat Berhormat Premier Sarawak telah bersetuju dan mengenal pasti kawasan-kawasan yang yang luas. Tetapi dari segi pelaksanaannya, ianya memerlukan sedikit waktu kerana peruntukan yang kita akan koordinasikan dengan Kementerian Pertanian dan juga soal persetujuan daripada tuan punya tanah, terutamanya tanah anak negeri, ya, tanah anak negeri, tanah, tanah NCR. Iya madah baru pemesai dandang tanah padi dipelaba bisi 50,000 hektar seraya bansa benih padi deka ditanam nimpak ke gaya tanah dia. Berebak enggau nya, iya mega udah ngasuh raban bekuasa pemansang pekebun mit dagang getah, RISDA, ngambi ngabas bala pekebun mit di Pelilis Buyau enggau mega selampur Sarawak ngambi ulih ngintu pengelantang sida iya. Ngenang pekara bukai, peminta bantu ungkup perengkaguna bemacham sektor di Pelilih Sebuyau deka dibai ngagai rengat perintah besai ngambi pengawa ke patut ulih dipejalai pengudah nerima perati Datuk Patinggi Doktor Ahmad Zahid. Iya ke mega Menteri Pemansang Menua Pesisir enggau Wilayah meri perati ngagai peminta Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Julaihi Narawi ngambi sekeda pekara dia diberita diperati kelebih agi pengawa ngaga baru SK Haji Bujang enggau Sekula Sekondari SMK Sebuyau, pemansang Balai Polis enggau Balai Bomba sereta nanam baru komuniti inya. Datuk Petinggi Doktor Ahmad Zahid madah peminta ngaga kedua sekula nya deka dibantai ngagai Menteri Besai, Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim enggau Opis Menteri Pelajar Malaysia. Saya akan bawa sendiri permohonan untuk membina bangunan baru sekolah ini dari peruntukan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri. Yang kedua, Sekolah Menengah Kebangsaan Sebuyau. Sekolah daif juga yang pelajar-pelajarnya hampir 1,000 orang. Ini saya bawa kepada Menteri Pendidikan. Sapit Menteri Besai nya mega madah ke begunan indu opis polis deka digaga ba Pelilis Buyau seraya pengawa ngaga Balai Bomba deka diperambu ngaga Opis Menteri Pemansang Perintah Lokal. Ungkup industri nanam baru inya, iya udah meri sadang penemu sebuah skim ungkup sektor nya. Oleh sebab itu, untuk kawasan ini saya telah menawarkan pada Datuk Julaihi agar ada skim tanam semula kelapa mengikut benih kelapa yang terbaharu dan terbaik. Maka saya mencadangkan supaya ditanam kelapa matak, MATAG, iaitu Iya nerang skim nya bepelasar ke pengawa betanam chara culture tisu ke ulih nambahka asil buah inya dikeluar lalu ulih nungkap penatai pemisi perakyat dia. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Doktor Ahmad Zahid mega ngagihka 10 juta ringgit dikena nubuhka sebuah giat mara di Pelilis Buyau bepun taun tu. Berita udah nya, pasal laluh zakat tau diagih ngagai Unit Pekara Agama bukai, Unifor dudi hari ke ngarika orang ukai megai agama Islam di negeri tu. Menteri di Opis Menteri Besai Pekara Agama, Senator Datuk Setia Doktor Muhammad Na'im Mokhtar madah nadai salah dalam konteks program Tanggung Pengawa Sosial Korporat CSR nya dikena meri bantu ngagai bala bakih ke ukai Islam. Ku iya, pekara nya terang kelebih agi di Sarawak ke begulai bebaik taja bebida agama enggau bansa seraris enggau tuju Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Jadi saya ingat satu masa nanti sebahagian daripada bentuk dakwah ni kan, Datin, tak salah lah kalau kita ada lebihan zakat tadi tu untuk kita agihkan. Baru kita dapat tunjukkan bahawa Islam ini rahmat, rahmatan lil alamin. Iya bejaku munyi nya rambau pengawa nyerahka program Mobiliti Tabung Haji 2023 Negeri Sarawak di Kuching kena Hari Enam. Nambahka nya, Senator Datuk Setia Doktor Muhammad Na'im mega meri tabi puji ngagai bala staf tabung haji ke udah ngemujurka program baka nya. Iya madah program mobiliti nya chukup manah sereta seraris enggau siti ari pugu Malaysia Madani ke narak ulah insan dikena mai Malaysia nyadi sebuah menua ke maju enggau lantang. Nitihka penerang serimbai program nya, dia Kaunsil Tabung Haji udah meri dua buah van jenazah enggau sebuah van penumpang ngagai Masjid Darul Halim, Masjid Ar-Rahman enggau Palan Pelajar Muhammad Al-Fatih. Ngalih ngagai berita bukai, program pengelandik latih pemun lumba nyemerai kelas nyemerai diatur Opis Menteri Nembiak enggau Lumba KBS Renggat 2 ditampung baru nyadi inisiatif muntar kes lemas nembiak mit ngagai raban B40. Kok Menteri Nembiak enggau Lumba Hannah Yeoh, program kelas nyemerai renggat keterubah udah nerima timpal chukup manah pengudah nerima 739 penyerta nembiak mit ke berumur 6 ngagai 12 tahun. Dan fasa 1 seramai 739 kanak-kanak telah menamatkan kelas mereka dan selepas 6 kelas mereka sudah ada keyakinan dalam air dan lebih daripada 90% daripada mereka dapat menguasai kemahiran baru ini. Ia punya kemunyinya bak sebengkah aum pemberita di Palan Penyulut Akuatik Komplek Nembiak Enggau Lumba Negeri Sarawak di Kuching kena Hari Enam. Kok ya KBS udah ngerembai kagi programnya ngagai renggat 2 engau diatur bak 36 buah hendur di selampur menua engau target 5,760 nembiak mit ke berumur 6 ngagai 12 tahun ngambil bagi. Hannah megak madah ke raban KBS udah ngepun ke projek pemungka kelas nyemerai ungkup orang tuai nembiak mit biak hari 6 tahun engau orang ngelai pendiau OKU. Seraya Sapit Menteri Nembiak Lumba Engau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Gerald Rentap Jabu megak nerima mana projek diatur pengudah belajar hari kes lemas ke nyadi empai lama. Saya memang bersetuju kerana kita pun kes-kes, I think last week there was a drowning, the grandfather and cucu di sini dan menangkan I think it's a good move kerana sekarang banyaknya kanak-kanak kita, anak-anak kita tak aktif dalam sukan fizikal. Mereka bermain telefon saja. Sorry to say that lah. So this is good practical skill. Dan dari segi kesihatan juga, this is also very important lah, terutama Ia madah program bakainya megak manah ngagai bala nembiak mit ngambil bagi bak aktiviti pengergas tubuh ke mana ungkup pengelandik praktikal engau pengerai. Berbak ngonya duan-dua udah dipilih ungkup programnya di Sarawak ianya Palan Penyulut Akuatik Kuching engau Peguang Nyemerai Kota Semarahan. Berita udahnya, Sarawak Dewan Pupu Bangsa engau agamanya di negeri contoh Kemandang Pengelanta engau Penyeraku Bangsa di Malaysia. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah nya ulih dipedak kenyau ri subak nyentuk dia tu ke alai Sarawak agi ngetan ke status negeri contoh pemaduk manah di menua tu. Ia punya kemunyinya rambau pekit ngelisu ngintu hari Malaysia 2023 diatur tadika Cahaya Bintang Miri di Pustakaan MCC Lutong, Miri kena Arinam. Datuk Seri Lee kemegak Kaban Kaunsil Negeri Adun Senadin Madah Baru. Rakyat Sarawak patut temegah hati laban ulih hidup likun ngebebai nyentuknya di model Penyerakup di menua tu. Iya mega ngarapka rayat menua tu terus ngetanka pengelantang enggau pengelikun sereta enda malut diri enggau budaya tauka ideologi negatif ari luar ke nguji ngeruga pengelantang raban bansa. Seraya berita ke penudi malam tu. Jasa raban polis Border Squad enggau Sarawak Ranger ngetanka negeri tu ari keruga raban penyelawai komunis rambau jeman 60-an nyentuk 80-an dikenan dalam bup Silent Defenders, Sarawak 27 Years, 1963-1990 Insurgency. Tuju pengawa ngeluarka bup nya dikena meri basa enggau ngenang jasa semua raban nyaga pengelikun kelebih agi polis enggau Border Squad ke bebadi nyawa sereta sida ke agi idup nyentuk sehari tu. Ko Sapit Speaker Dun Sarawak, Dato Idris Buang, jasa bala tuai dulu patut dikenang laban sida udah beterabaika nyawa ngetanka pengelikun Sarawak. Dan sebagainya. Kalau tidak, tidak ada apa nama Sri Aman, ya, perdamaian dengan mereka, kita tidak dapat mencapai pembangunan kerana kalau negeri tak aman. Jadi sekarang kita boleh tidur nyenyak dan sebagainya kerana perjuangan pejuang-pejuang kita. Iya bejaku munyi nya rambau pengawa ngelancharka bup nya di Bangunan Dun Sarawak, Kuching, kena Hari Lima. Berindik ari nya, Dato Idris mega meri tabi puji ngagai Deputy Superintendent, DSP, ke mega ex-Tuai Border Squad, Lim Chian Seng ke udah mujur ngelancharka bup nya. Naka tu dulu buletin UKAS lemai tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. Sebedau ngujung ke buletin edisi malam tu, aram sama meda program ngundang rayat ke dipejadika Sapit Menteri Besai Datuk Patinggi Doktor Ahmad Zahid Hamidi di Dewan SK Haji Bujang Sebangan, Sebuyau Kenari Minggu. UKAS hashtag Saluran Informasi Rakyat.